Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya aijjó hók saádde, Rohingya aijjó hók magedde, dec alek goijjúm añára nohoór. Lekin duniyair insáfkar ókkole insáf gorédde ítara. Yián hók insáf zodi gorí zadde óile Rohingyare dec de féla foré. Jinis yián Mog Bormaye buzí faijjé. Rohingya iíne aijjó hók saádde, ítara zodi hók no didde óile dec de féla foribó. Hé duniyair tarik hoódde, duniyair insáfkare tarik loiyóre gorí zaibou de. Ze tarik ICJ mazé boyan goijjé Rohingyaye. Rohingyar Gambiyar ukile, Gambiyaye Rohingyar gobaiye sakki. Buijjó né? Arakan hoóde yián, ar rukunottu Arakan aiccé de. Yián dec uddá Rohingyar. Buijjó né? Rohingyar zodi hók no didde óile, Rohingyare dec de féla foribó, duniyair insáfkare hoibó de, yián duniyair kanun hoibó de. Yián Mog Bormaye tháar faiyé. Hétolla óre hoóde fuainde buska feçai faiyé, héçe hoóde 150 dhoillattún aró beci thiañ ókkol faiyé, esaiye. Fuainde bol kéla de héçe kéla fa foré. Yar age tuáñrattú nize baze híinor de asé, giya asé de né, museum ekkán banai asé de né, museumor bútore híin bekkín tuáñra gola raikká de né, héçe Rohingyar gín asé de né, ziín tuáñra buzái felaiyó, duniyair modde luwai felaiyó, Rohingyare hók dibar dhore, zat forok, dórmo forok goríyore, Rohingyare de, hé, de hítattú haçi diyore tuáñra híin bekkín luwai felai din, tuáñra fakka fakki zano. Óre fuainde bol kéla de kéla fa foré. Ki obosta dehón ni Mogor? Hétolla hoóidde, e Mog Borma iínor demak mazé nappiyar de cúror gu, gom demak ekkán nái. Hoilé hoi faribá. Iín zettór siyasot dara goi híin nappiya háiya de cúr háiya. Ítarar demak mazé nappiyar de cúror gu bade ar kessú nái. Bana Rohingyare ducmonor nozore dekédde. Rohingyare musolman de hétolla, ítarare hók diya foribó. Hé, ítarare hók no diyum hétolla, ítara Rohingya nái, Rohingya nái, kalla malla gorédde. Halanke duniyair tarike hoódde yián, insáf zettór mazé uçí aiccé, duniyair insáfkar ókkole furan tarik loiyóre gorí zaibou de yián, zettór tháar faiyé, ítara ki hoó dóijje, hoóde fuainde feçai faiyé de. Héçe hoóde 150 dhoillattún aró beci hoóde thiañ faiyé. Héçe de asé kolma leká hola hoijjé asé. Híin Rohingya beiyain ókkolor hotá híin tuáñra aijja hoi farede néki? Fuainde bol kéla de héçe kéla fa foré. Hé, híin duniyai guru soradde né. Hétolla hoóidde, ó Rohingya koum ókkol, incáallah, biiznillah. Allar rahámotottú naumid no óiyo báin, háli no óiyo. Incáallah, biiznillah. Allaye Rohingyar hók Rohingyare dilaibó, incáallah, biiznillah. Zara Bormá sóri zano, eçé kilip gorí goli sailé onora buzí faribá. Mog Bormá de asé, Rohingyar sóiyi tammaingore buzáiyer de asé, ehón kabba tammaingore uddá buzáibolla bóli tará zin de asé, hé, gorér. Iín onora eçé fori sailé buzí faribá. Zara Bormí no buzó, añí onorare baiththá gorí buzái di, foila cúrur maze diyór hotá hoi, hotá ekká lamba óile fúniba, mor báiyain, buzíbolla hoidde. Mog adde Bormáye Bugdhís ókkole mili zuliyóre Rohingyare zettór maze Arkanor zominottú hókottú mahárum goríyore jenosaid gorí decóttu haçi mari fúrai felaiyólla bóli erada goijjé, daitto dibolla mon no accíl ítarattú. Eçé decór bútore duniyai hóbor no fán, sáf gorí Rohingya koumore fúrai felaibólla, baki táa de ínore kempot maze gólai felaibólla plan ibá loi gorí aiccé ítara. Iín bekkún plan program banadde iín aijja no. Iín beci deri óite. Foila cúrur maze ki goijjé to? Tammaing story hoóde tarikor boittú buzái felaiyé Rohingyar nam. Buzón né? Tarikor boittú Rohingyar nam buzái felaiyé. Diba Myanmar tammaing accíl, iín age unú zomanar foijjé de ítara foijjé, héçe Rohingyar nam accíl. Iín buzái felaiyé ítara. Bana sirif nam no, unú zomanar maze Rohingyaye, Rohingya uggwá thaim Rumi hoiyóre de asé, hók dil de, iín bekkúne dekí aijja foijjonto asé iín tarikor maze. Bekkúne dekór. Hé, militari hókumote iínoré sáf gorí buzái felai, Rohingya hé decór maze no accíl, Rohingyar hók, eçé Rohingyar kessú nái. Iín Rohingyar de asé, baáttu goille de, en hoiyóre de asé, beci bágore haçiyóre fúrai felon, táibo de iínoré de asé, kemp golai felon, IDP kemp banai, zendilla Aikka Umaye cúru goijjíl 2012-t. Héndilla bekkúla goríbolla, Maungdaw Butidong asé na, eçé uddá goríbolla, ítara plan program aijja banadde no. Buijjó né? Iín de asé, Rohingyaye anatin goijjé de, tokriban yar age lóti tará gorí gorí aiyér. Tóile Tammaingottú foila cúrur maze buzái felaiyé, storyttú buzái felaiyé, zen ítara nosol nosol Buddhist ókkol aiyé de ítara Rohingyar nam uddá no zane fán. Ítara yá hoódde no né, añára honó kitabot uddá no fai. Rohingya añára eçé decór maze, añára decór maze Rohingya nái. Hé hoódde no né, hé hoó fán tará ó storyttú buzái felaiyé age. Baade Rohingyare zendilla gorá fore goijjé de eriya, dehór aijja foijjonto. Tóile añí goto din, aijja binne ekkán hotá onoráre eçé hóbor ekkán torjoma gorí dilam de. Fattorkilla, Miyong hoóde Fattorkillar elaka maze fuainde bol kéla de héçe de asé, héçe uggwá de asé, meçittú báir uiththé dé uggúa ki faiyé, uggúa buska beça faiyé dé eçé, kúli saádde bekkún agor furan zomanar thiañ ókkol foicá ókkol. Buijjó né? Thiañ hínor maze kolma leká ala foicá asé. Ei fuain híne bol kéla dé faiyére dé asé, ítarar baf mare mati aní deháiye. Baf maye dé asé, Mog bagir kobza hísabe Mog bagire aní gosái diyé. Héçe tará kúliyóre saádde ki? Héçe kolma leká ala foicá yó asé. Agor zomanar Mogor beiya ókkole hókumot goijjíl dé, Rohingyar beiya ókkole hókumot goijjíl dé, thiañ foicá hín bekkún héçe faiyé. 150 dóilla no, hodún dóilla foicá héçe faiyé buli hoór. Te hín faiyóre Moge taráttu zeçé raká foré raikké. E meçe íbattú hoói di félai, añí binne onorare torjoma gorí dilam. Ar moto hotá yíanor uldha eçé ki likké soó. Yían hotá gorí buzó. Eçé hoódde meçe íbattú añí onorare baiththá gorí hoói. Hoóde ziín Miyong elakar maze hoóde agor furan zomanar thiañ ókkol faiyé, hín hoóde, Yakkain beiya ókkolor zomanar hoóde thiañ. Hoóde éçe kissú hoóde kolma leká ala musolmanor hoóde thiañ asé dé hín loiyóre hoóde bicí maincé hoóde nobuzér, hoóde uldha buzér. Aiya, uldha buzér dé bóle. Uldha tará banar dé yían nohoór. Uldha buzér dé hoóde kissú maincé hoóde éçe ki hoór? Hoóde hín hoóde musolmanor thiañ hoóde éçe kolma leká ala musolmanor beiya ókkole hókumot goijjé dé hoóde thiañr maze kolma leká asé, hoóde yían hoóde endilla no, hoóde yían hoóde tuáñra golot buzá buzódde, éçe hoóde. Hoóde golot buzá buzódde. Toi ítara sóiyi hoiyóre ki hoitó saádde? Ítara hoódde yían sóiyi, en hoiyóre ki hoitó saádde? Hoóde hé zomanar maze, Arkanor maze, ze tarikor maze Mogor beiya ókkole hókumot gorér. Indiyattú, endilla Arobottú, fanir laine hoóde sódori ókkol goittó. Taiya, fanir laine sódor ókkol aitó, sódori ókkol goittó dé héçe. Arob doulattú yó sódor ókkol aitó. Tóile Arob doulattú sódor ókkol aiyóre Arkanor Mogor beiya ókkol loiyóre sódori goittó dé héçe. Ítarattú ekkán hoóde kanun accíl. Ítarar kanunor maze ki accíl dé? Arob doula loi zettót maze sódori gorér fanir laine. Te éçe ítara thiañ, Mogor thiañ hínoré gosíbolla bóliyóre, ó Arob doular sódor ókkole hoóilde, e mozin tattú gorá foijjé. Thiañr maze hoóde kolma leká foribó, noóile añára nogosíyum. Buijjó né? Ítara hoóiyoré thiañr maze, Mogor beiya ókkoloré thiañr maze kolma leká failde thiañ hín, en hoódde. Hé zomanar hoóde dostur kanun endilla accíl dé. Ítara eçé hókumot goijjé dé no. Ítarar hotá óilde. Arobi koume eçé hókumot goijjé dé no. Musolmane hókumot goijjé dé no. Sódori lainor maze hé zomanar maze héndilla kaida kanun accíl dé. Fanir laine sódori goittó dé ítara Arobi koum, añára, tuáñra añára mal di thiañ di, híno maze asé, kolma leká táa foribó añára gosíbolla. Endilla uggúa kanun banai accíl dé, hé mozin hoóde thiañr maze kolma leikké dé. Buijjó né? Eçé musolmane hókumot goijjé no. Óto de Mogor beiya ókkolor di gorá faiyé dé. En hoódde. Buijjó né? Saiya. Iín de asé, estori de asé, killing kecce goitté goitté, kabba tambaingor udda iíne killing kecce goródde. Duniyar de asé, kabba tambaingor udda iíne killing kecce goródde. Mor bái, iín eçé ar beci lamba leikké, foille de asé, bere gar kecce de asé, bere uwó zagói. Théngor lou sissé matá uçé goi. Ar foitte mone nohór né attú. Mor bái, iín, eçé ze zinde faro indi de asé, lekáfora zano de ítara, eçé Facebook ibát goli, kutta kuñuror homan hoó. Añí e kutta kuñuror homan hoiyí. Tuáñra dóilla januar kutta ókkol, tuáñra de asé, miyama tamaingor de asé, linglei goitté goitté, killing kecce goitté goitté, kabba tamaingor de tuáñra killing kecce gorór. Sóiyi ziyán yían duniyaye zane, tuáñra duniyare killing kecce gorí hári no faribá. En hoi añí lekí de azi komentor maze. Onora zara Burmese lekí zano, English lekí zano, goli goli lekí do. Take kutta ókkolottu ekkán ehsas ók. Añí yar age hoiyí. Ei Mog Borma iíne cúor háite háite, ítarar demagor maze cúoror gu adde cúoror mut. Hínottú gom akol nái. Duniyai ehón bekkín tháar fai baade yó duniyai torfóttu zettót maze Rohingyare Rohingya hoi ek sak gorí faratto óiye, iíne de asé forfora cúru diye. Hotá uánor zoriya udda ítara de asé, insáf no hoibe de yían no dekér ba. Tará nizor muke hoódde Arob doulator sódor ókkol aito. Arob doula ókkolor sódor ókkol de asé, yián hoóde kanun banai de endilla ítarar thiañ maze, ítara gosíbo de loibo de, thiañ saman dibo loibo de hínor, thiañ maze kolma leká táa foribó, ei hísabe leikké de. En hoódde hotá yiánor zoriya udda Arob doulattú de asé sódor ókkol de aiyóre din Islamor dawot dile din kobul goijjé de yián sobut. Tará yián no hoito zadde. Buijjó né? Yián bóle tará kanun accíl de, tará hoiyé de hoóle leikké de hoódde. Yián duniyai loibo, duniyai lowa zade hotá. Kabba tammaingor maze endilla leká nái to. Ehón ei Mog ókkole iín de asé kabba tammaingor udda linglei goitto sadde bazi ókkol, buijjó né? Tela hoidde Rohingyar lekáfora goijjé de báiyain. Endilla, endilla Facebookor page maze guliyóre sóiyi gán lekí do. Kutta kuñuror homan hoói noré. Dat báñga zuab do. Ze zindi faronti. Buijjó né? Take iín demagor maze ekkán sóiyi gán aifán. Cúoror gu neeli zagói fán. Buijjó né? Mane gom bálagan demakor maze aiyé fán. Cúkuran, assalamu alaikum.